Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tag nrho rau hauv teb chaws Nplog no los yog rau lwm lub teb chaws tib si. Los rau phais nais ib ob as thiv no los yog ib ob vij no, kuj pom tau hais tias cov qhov mus uas hais txog kab mob corona COVID 19 no kuj hais tias ntau xoom khuam yom, thiab pom tau hais tias cov neeg sawv daws ceeb thiab ntshai heev li. Qhov mus ib puas tsav yam ces yeej hais txog kab mob COVID nkaus nkaus xwb yom. Ces yog li no kuv hnub no kuv thiaj li los muaj ib qho clip no hais qhia rau sawv daws thiab. Txawm hais tias kuv paub li cas kuv hais tau li ntawd xwb no los thov nej sawv daws ho zam lub txim thiab yom. Kab mob corona no nws raws li vib thib yas xaj nws tias yog ib qho khaib vas loj xwb yom. Yog khaib vas loj thiab sis nws sib kis tau ngaij vim yog hais tias kis los caj ntawm qhov twg, nws muaj ob txoj kev kis xwb. Ib yog hais tias koj ua pa li no, koj nws kis los caj ntawm koj cov uas aub ncaug los yog koj cov uas dej uas koj hais lus nws aub ncaug tawm dhia los mus yom, koj cov pa uas tawm nws muaj dej los mus na. Yog koj ua pa twj ywm xwb dej tsis raug no los cua ntsaws mus deb lawm nws tsis kis tau na. Yog tsuas yog tias muaj koj cov foim dej ua li cas nag tshauv koj hais lus nws tawm mus no na, mas thiaj li kis tau rau koj xws li koj tej kua ntswg pom no na. Dhau qhov ntawd mus, yog mus kis rau qhov hais tias tus neeg ntawd nws mob es nws mus lawm caj tias koj txhais tes no mus kov raug rau lwm qhov es koj mam los txhuam koj tej qhov ncauj qhov ntswg tej qhov muag no ces nws ua rau nkag rau koj lub cev tau no yom. Ib qho ces koj lub qhov ncauj qhov ntswg no mus xam phaj dua koos rau cov neeg uas nws mob lawm es cua tuaj raug dua koos rau koj ces koj cia li tau ces koj mob no na yom. Ho ib qho yog koj txhais tes no koj mus xam phaj lwm qhov lawm no ces koj yuav muab coj los txhuam koj tej qhov ncauj pom, mus kov qhov ntswg kov qhov muag pom no ces nws thiaj kis los rau koj tau li ntawd yog li ntawd. Ho yog los cia txhuam koj tej tes tej taw tej phiam nees tej ub no yog koj tsis muab coj txhuam koj tej muag koj tsis kis no na. Ces qhov no nws yog ib qho tias kom peb sawv daws tsis txhob ntshai thiab ho tsis txhob muab ceeb dhau lawm thiab na. Cov kab mob no nws tsis hais tias neeg mob lawm ces yuav tsum tuag xwb kho tsis tau na. Nws kho tau thiab 100 leej no mas nws tsuas tuag li peb leej xwb, raws vib thib yas xaj hais ntawd. Ces yog li no peb tsis txhob ntshai, kam yuav mus hais txog tias kam peb yuav poob kas, peb yuav poob kas li cas no na. Peb poob kas no mas tam sim no peb thaiv hais tias yuav ua li cas nws thiaj li tsis raug rau yus lub qhov ntswg na, tsis raug qhov ncauj tsis raug qhov ntswg es thiaj li yus thiaj thaiv tau no yom. Peb yuav tsum thaiv peb lub qhov ncauj peb lub qhov ntswg na yom. Ces hais no tam sim no cov thaiv qhov ncauj qhov ntswg lawv nyiam npog tshaj plaws mas lawv yuav cov no thiab, nws muaj cov ntaub thiab no na. Cov no mas lawv siv xab phob los mus rau hais tias tus twg nws raug tus mob no lawm, raug tus kab mob corona COVID no lawm mas peb mam yuav cov no los rau na. Cov no na peb mam yuav cov rau, cov no mas nws muaj cov xiav xiav li no, nws muaj cov uas dawb dawb, nws muaj cov ntsuab ntsuab na. Cov no na nej yuav tom hoo maum los yuav tom hab thuaj pais nws muaj, tab sis yog peb tsis tau raug mob ces peb tsis nco pees yuav cov no yom. Cov no peb yuav lawm, peb siv lawm ces peb pom tseg lawm xwb os na. Ces peb yuav tsum siv daim tshiab mus toj loj no ces qhov no nws ib qho chaw yog xib pwg rau peb na yom. Peb ntxhua tsis tau lawm no na, ces peb siv ces peb yuav tsum pov tseg xwb mas. Lawv siv xab phob rau cov nai maum uas lawv nyob rau qhov khuam xiaj nyob tom hoo maum, lawv siv cov no tas li ces siv ces thiaj pov tseg lawm xwb. Ho yog tus twg mob lawm no mas thiaj siv cov no no na. Ho yog tias peb tsis tau mob es peb nyob thuaj pais tias taug kev mus los mus tom kiab tom khw pom los yog tias mus tej qho yus xoom xais tias taug kev tsam muaj neeg lam ua pa ncaj yus pom los yog tias li cas ces peb yuav cov ntaub xwb los tau no na. Yuav cov ntaub uas muag thuaj pais tom tej tab laj uas cov khoom nyab laj thuaj pais ntawd xwb los yeej tau na. Ib daig no 2 phav uas los peb daig rau 5 phav tej no xwb na yom. Cov no mas peb siv tau, peb coj los npog qhov ntswg tau ces peb ntxhua tau na yom. Peb ntxhua no yog tias phwj kom poj phais tib xu peb yuav tsum ntxhua los mus rau dej kub no na yom. Cov kab mob no ces rau dej kub ces nws tuag na. Ces yog li no peb siv cov no nws ib qho pab ya rau peb sawv daws na hais qhov no. Dhau cam qhov no lawm peb yuav siv hais tias peb yuav poob kas peb txhais tes no mus kom tsis txhob mus raug tej rooj tej tog luag, tsam peb mus nyob rau cov cheeb tsam uas nws muaj mob lawm na es nws ua pa los hais lus pom yog tej qaub ncaug dhia mus poob rau tej rooj tej rog tej tog pom los yog tej tais diav pom tej khoom siv puas tsav puas yam no ces peb yuav tsum tau uas nco ntsoov ntxuav peb txhais tes no ua ntej peb yuav los txhuam qhov ntswg txhuam qhov muag pom no na. Ntxuav txhais tes peb yuav ntxuav dab tsi thiaj dim na yom? Peb yuav tsum siv cawv cuaj caum, tam sim no nws muaj ib co uas lawv muag thuaj pais nyob tom tab laj na yom. Cov ntawd thiab sis nej yuav tsum xyuas kom zoo hais tias yog cawv cuaj caum los tsis yog na yom. Tam sim no nws muaj cov khoom pom neeg yuav siv lub sij hawm no los mus muag tej no dag sawv daws thiab ces peb yuav tsum yuav cov cawv cuaj caum. Tom tab laj peb coj los ntxuav tes na, nco ntsoov ntxuav txhais tes kom pus kaj tib koj yuav ua dab tsi koj yuav tsum ntxuav koj txhais tes tau neeg na yom. Ces qhov no nws yog qhov uas thiab peb tawm rooj mus sab nraum ub mus tom tej, peb txhais tes peb txhais txhob lam tau los mus tuav tej rooj tej ub tej no tsam mus tuav ncaj cov neeg nws twb raug mob lawm, nws twb muaj mob lawm es nws hais lus aub ncaug lam poob uas los so kua ntswg rau ntawm tej koj mus tuav tau koj coj los txhuam koj ces nws thiaj kim no na. Ces yog li no, cov kab mob no no mas nws poob rau lub rooj twg, es yog hais tias poob yus koj ua aub ncaug pom tej kua ntswg pom tej ntawd poob rau tej rooj no ces yog hais tias nyob rau hauv koj lub tsev sab hauv es koj nyob lub tsev txias nws rau es pom los yog tias tsis raug tshav no xav yog nws xav mas nyob mus tau li ib as thiv no, 5 hnub tej no na, mas tus kab mob no nws mam tuag mus no na. Ces yog 5 hnub no lawm no ces npav w tej uas koj mus kov raug ces nws koj los txhuam qhov muag lauj, txhuam qhov ntswg lauj no ces ua rau nws kis tau rau koj no na. Yog hais tias koj mus kov raug tab sis mas koj twb los ntxuav tes duab xab aj lawm no ces thiab ntxuav cov tshuaj tej no lawm no ces nws tsis kis rau koj, nws koj muab cawv cuaj caum ntxuav tes lawm nws tsis kis rau koj. Peb nco ntsoov ntxuav peb txhais tes kom xab aj thiab xub thiab peb mus tuav qhov twg los peb tsis mas peb nco ntsoov ntxuav no na. Ces thiab zaub mov noj los peb yuav tsum noj tej yam peb noj kom kub xwb ces peb noj tsis tau xwb phaj nyaj rau peb, peb ces peb tsis muaj ua kaj yuav kis li no na. Yog kaus lab nis nej nyob tom vaj tom tsev xwb nej tsis tawm rooj mus muaj khuam xiaj mus tom tej khiau tsheb pom, tej tshav nyoob hoom pom mus tom tej hab a ham chaw haus dej haus cawv chaw neeg coob no ces nej tsis cas pees npog qhov ntswg li no na. Nej nyob tom vaj tom tsev xwb nej tsis pees npog qhov ntswg, nej tsis cas mus xeeb pwm mus yuav tej ntawd los npog qhov ntswg, ib qho chaw poob nyiaj rau nej sawv daws na yom. Ces yog li no lawv cov vib thij xaj, lawv cov nak phaj lawv hais li no ces peb thiaj muab hais ua lus Hmoob li no rau sawv daws cov peb cov poj niam me tub me nyuam cov nyob rau yav toj siab es tsis nkag siab ho lam ceeb lam ntshai rau li yav no los kom peb sawv daws mloog qhov tseem ceeb es peb txhob ceeb txhob ntshai thiab. Tej no nws yog kab mob pus kab tib tab sis mas nws yog ib yam kab mob uas nws kis tau yooj yim, peb tsis ceev faj ces peb mus kis tau li no ces zoo li mob thoob teb thoob chaw mob thoob ntuj li yaum rau peb sawv daws ntshai xwb. Ces yog li no peb yuav tsum muaj qhua poob kas xws li qhov kuv hais dhau los ntawd xwb ces tej zaum peb yuav dim qhov tias peb yuav tsis mus kis tau kab mob yom. Ces yog li no muaj lus ua tsaug ntau rau sawv daws, foom kom ib lo lus sawv daws kom lub caij vib kiv uas muaj kab mob no sawv daws kom dim txoj kev uas muaj mob muaj nkeeg lub xyoo no mus rau qhov zoo xwb. Ces yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau los xaus li no lawm xwb, noj qab nyob zoo.